erioed di teimlo pan ti ar dy ben dy hun? Bo ti ddim yn digon, methu teimlo fwy fel i? Cysylltiadau, creadigrwydd, bod yn unigryw, a mynd amdani. Mae'n ironig mae dyna sydd yn aml yn unrannu. Falle bod ti'n sylwi ar rhywun a golwg y ddweud. Ti'n ofni estyn allan, ysgoi cynnig ti. Dim cysylltiad, ti'n brysur. Dysylwn beth i ffwrdd. A normaleiddio'r esgus am beidio i cynnwys o gwmpas y bwrdd. Wy'n deall. Ni'n neud e. Ffeindio ffordd o'i gyfiawnhau. Pan fyddwn yn gwrando arno, nid fi sy'n arfai. Rhaid i newid dechrau rhywle. A gall dechrau gyda ti. Os yw ar fy meddwl i... Yw dy adre fel y di. Gad arall i mewn, dweud y dweud, agor dy hun. Tro gyfle i bobl sydd yna'n gefn fod ar y sy'n. Gallwn ni gyd newid y drefn, gwneud ymdrech bob tro i peidio droi gefn, bod yn drwy i ni ein hun a cael drws ar ymddygiad blin. Byw'r gwahaniaeth yw'r ateb gorau nawr. Gweld y cymuned yn newid yn fawr, yn yr ysgol, ar-lein, yn y parc, ar y stryd. Mae dyletswydd arnyn ni i barchu pawb i gyd. Estyn allan os oes angen trafod. Dewder siarad. Mae rhywun wrth dy ochr. Defnyddia dy dafod. Estyn allan ar rhywun ar unrhyw fath o cyfle. Bydd yn barod dy gymorth. Sdim ots pryd na ble. Estyn allan heb gwylydd am y pethau ti'n ei wneud. Hola, meddwl eto. Adeg perffaith i dad fy wneud. Yn yr ysgol gatref yn gyhoeddus ar-lein. Estyn allan, nawr yw'r adeg ffein. Ond nid dyma'r diwedd, nid fel mae ddylai fod. Mae pŵer dan i gyd i denu lot o glod. O rieni i athrawon, o dylanwadur i gwleidyddion. Estyn allan a herio. Rannu'r neges ar y newyddion. Mewn unrhyw ymlaen nedd, mae hynny'n dweud y cyfan. Dewch ni fel beth sy'n bosib, os nawn ni gyd estyn allan.